מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף י"ג עמוד ב'. האבן געלערנט ביז אהער אז לגבי תבואה, לגבי זיתים, זאלסטו וויסן אז איך וויל מחליט זיין צו וועלכע יאר באלאנגט עס, זאלסטו וויסן איך גיי בתר השליש. ווען ס'האט געוואקסן א שליש, לפי דעם בין איך מחליט, אה, די שליש איז געשען אינעם צווייטן יאר, באלאנגט עס צום צווייטן יאר. פארדעם, צווייטע יאר איז מעשר שני. שליש איז געווען אויפן דריטן יאר, פיין באלאנגט עס צום דריטן יאר, דארפסט געבן מעשר עני. אזוי אויך איך קען נישט מישן, אז איך האב דא צוויי תבואות, איינס איז געווען פונעם צווייטן יאר, איינס איז הביא שליש אינעם דריטן יאר, קען איך זיי נישט מישן, ס'איז חדש מיט ישן, איך דארף געבן תרומות ומעשרות יעדער פאר זיך אליינס. דאס איז געווען ביז אהער. איז ברענגט די גמרא יעצט די פערדע שורה פון אויבן, תנן התם, כ'האב א ברייתא, די ברייתא זאגט מיר, געוויסע קטניות, ווי למשל אורז, דוחן, אורז איז רייז, דוחן איז מילעט, פרגין איז פאפי, והשומשמין איז סעסעמי, שהשרישו לפני ראש השנה, זאגט מיר די ברייתא, איך קוק אז ס'האט אנגעכאפט די ווארצלעך פאר ראש השנה, און אויב דאס איז געשען טאקע, די ווארצלעך האבן זיך אנגעכאפט, מתעשרין לשעבר, באלאנגט עס צום פריערדיגן יאר. דאס הייסט, אויב לאמיר זאגן מ'שטייט דא מיטן צווייטן יאר מיטן דריטן יאר, און למעשה וואקסט די אלע קטניות וואקסט אוודאי אינעם דריטן יאר, אבער די השרישו, דאס איז געשען פאר ראש השנה, ס'איז געשען אינעם צווייטן יאר, זאלסטו וויסן מתעשרין לשעבר, דאס באלאנגט צו די פריערדיגע יאר, אז דו האסט נאך זאכן וואס זענען שפעטער השרישו געווען, קען איך זיי נישט מישן צוזאמען איינס מיטן צווייטן. און נאך א זאך, ומותרין בשביעית. אויב האנדלט זיך דא לאמיר זאגן די זעקסטע יאר וואס גייט אריבער צו די זיבטע יאר, וואס די זיבטע יאר למעשה איז דאך שמיטה, און דו זעסט דיינע קטניות בעצם וואקסן זיי אין זיבטן יאר, זיבטע יאר איז דאך שמיטה, זאגט מיר די ברייתא ניין, אויב ס'איז השרישו, די שרשים האבן זיך אנגעכאפט שוין אויפן זעקסטן יאר, באלאנגט עס צום זעקסטן יאר, און קיין קדושת שביעית איז נישט דא אויף דעם. אבער ואם לאו, אויב זעסטו נישט אז ס'האט זיך השרישו אויפן פריערדיגן יאר, נאר וואס יעצט נאך ראש השנה האט זיך אנגעכאפט די ווארצלעך, אסורים בשביעית, אויב ס'איז א שאלה פונעם זעקסטן יאר אריבער צום זיבטן יאר, זאלסטו וויסן אסורים בשביעית, למעשה איז די השרישו געשען אויף שמיטה, אויב אזוי אסורים בשביעית. ומעשרין לשנה הבאה, די זעלבע זאך דו האסט א שאלה לאמיר זאגן די צווייטע יאר צו די דריטע יאר, וויבאלד ס'איז געווען לאחר ראש השנה, אויב אזוי הייסט עס שוין פון די נייע תבואה, אויב אזוי קענסטו זיי נישט אויסמישן, און לגבי מעשר דארפסטו געבן מעשר עני. ביז אהער גייט די ברייתא. אמר רבה זאגט רבה אזוי, אמור רבנן אילן בתר חנטה, רבנן האבן געזאגט, אזוי ווי מ'גייט לערנען דף ט"ו עמוד ב', אז ביי א בוים גיי איך בתר חנטה, ווען ס'בליט. תבואה וזיתים, האבן געלערנט פריער דף י"ב עמוד ב', בתר שליש, די מינוט וואס ס'ענדיגט זיך, א שליש ווערט שוין גרייט, דאס הייסט דאס איז די צייט אויף דעם בין איך מחליט צו וועלכע יאר ס'באלאנגט. ירק, ירקות, האבן רבנן געזאגט, בתר לקיטה, ווען דו נעמסט עס ארויס פון די ערד, לפי דעם זמן גיי איך, ווען דו האסט עס ארויסגענומען פון די ערד. איז פרעגט רבה איין מינוט, הני כמאן שוינהו רבנן, די קטניות דא איז דאך בעצם די זעלבע זאך ווי ירקות, אזוי ווי ביי ירקות גיי איך בתר לקיטה, פארוואס דארפסטו דא טוישן? פארוואס דארפסטו דא זאגן קומט צו קטניות, א נייע זמן, א נייע צייט, איך גיי בתר השרשה, פארוואס? וואס איז שלעכט? גיי ווייטער בתר לקיטה, ס'איז זייער ענליך צו ירקות, און אזוי ווי ביי ירקות קוק איך ווען דו האסט עס ארויסגענומען פון די ערד, איז מאך די זעלבע זאך דא אויכעט, זאלסטו וויסן, יעדע קטניות, ביי אורז, דוחן, וואס זאל נאר זיין, איך קוק בתר לקיטה. עס קומט רבה און פרעגט רבה, פארוואס דארפסטו מיר ברענגען א נייע זמן, א נייע שיעור, בתר השרשה? הדר אמר רבה, למעשה רבה ענטפערט עס אליינס און זאגט, מתוך שעשויים פרחים פרחים. זאלסטו וויסן די וועג וואס מען גרייט צו קטניות איז נישט אזוי ווי ירקות. לגבי ירקות, איך שנייד דעם גאנצן פעלד אויף איינמאל, די לקיטה אלעס געשעהט אויף איין צייט, נעם איך עס אריין אין מיין גורן, און שפעטער אויב ס'ליגט מיין סטארעדזש, וועל איך געבן תרומות ומעשרות דערפון. דא לגבי די אלע בונדלעך, לגבי די אורז, דוחן, פרגין, שומשמין, אדער סתם קטניות, די וועג וויאזוי מען פארארבעט איז, מען נעמט אריין צוביסלעך, מען שניידט אביסל, מען נעמט עס אריין, מען פארארבעט עס, מען נעמט ארויס די אלע קערנדלעך, מען נעמט ארויס די בונדלעך, וואס זאל נאר זיין, מען דארף עס פארארבעטן, שפעטער ערשט ברענגט מען עס אריין אין שטוב אריין. איז אויב אזוי טענה'ט ער, אויב עסטו גיין לגבי דא אונזערע קטניות, עסטו גיין בתר לקיטה, עסטו האבן דא אסאך שיעורים ווען מען דארף געבן תרומות ומעשרות, ווייל יעדע זאך געשעהט אויף א אנדערע צייט. האסטו א חלק זונטאג, א חלק מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, איז גארנישט עסטו קענען נישט מישן גארנישט איינס מיטן צווייטן, חדש, ישן, יעדער האט א אייגענע שיעור, יעדער האט א אייגענע זמן. אויב אזוי עסטו האבן פראבלעמען יעצט, עסטו האבן א חלק פאר ראש השנה, א חלק פון אלטע יאר, וועל איך האבן פראבלעמען. איז פארדעם וויבאלד מען לייגט נישט אלעס אויפן זעלבן צייט, און איך וועל דא אנקומען מיט א פראבלעם מיט חדש מיט ישן, כ'וועל נישט קענען געבן תרומות און מעשרות, א חלק וועט זיין פון פאר ראש השנה און א חלק נאך ראש השנה. אויב אזוי וויל איך דיר מאכן לייכטער. פארדעם אזלי רבנן בתר השרשה. זאגן רבנן ווייסט וואס, איך ווייס דו וועסט נישט אלעס ארייננעמען צוזאמען, עסט האבן פראבלעמען, מ'עט עס מאכן לייכטער פאר דיך, מ'עט גיין בתר השרשה. די שרשים כאפן זיך דאך אלעס אן אויפן זעלבן צייט, ווייל איינגעזייט האט מען דאך אלעס אויפן זעלבן צייט. אויב אזוי אפילו דו גייסט דא ארייננעמען א חלק פאר ראש השנה, א חלק נאך ראש השנה, ווייל יעדע זאך דארפסטו פארארבעטן עקסטער, מאכט נישט אויס, דאס אלעס האט איין צייט ווען מען גייט געבן תרומות און מעשרות, ווען? בתר השרשה, אז ס'איז געווען פאר ראש השנה, דאס איינס, אז ס'איז געווען לאחר ראש השנה דאס א נייע סחורה. אבער איך גיי אייביג בתר השרשה, און פאר דעם מאכן זיי די לייכטער. דער רבינו חננאל האט געלערנט אביסל אנדערש די קשיא פון די גמרא. רבינו חננאל פרעגט איין מינוט, אויב אזוי וואס זאגסטו מען גייט א נייע שיעור? אפשר שטעל עס צו צו שליש, ווען ס'איז הביא שליש דעמאלס זאלסטו עס גיין אויסנעמען, איך קוק ווען ס'איז הביא שליש, און אויב אזוי די ירקות די די קטניות דא אויכעט, די מינוט ס'איז הביא שליש, זאלסטו וויסן יעצט איז מחויב במעשרות. איז ווייטער וואס מוז רבנן אויפקומען מיט א נייע שיעור בתר השרשה? ס'איז א נייע געדאנק וואס פעלט עס אויס? נאר זאגט ער ניין, ווייל ס'איז עשויין פרחים פרחים, ווען מ'פלאנצט עס איין מאכט מען קליינע בערס פאר זיך אליינס, און פאר דעם ווייטער זאל מען יעדער האט א אנדערע צייט ווען ס'איז שליש, איינער איז הביא שליש פריער, איינס איז שפעטער, איז ווייטער איך קום צום זעלבן פראבלעם אז איך קען נישט געבן תרומות און מעשרות לייכטערהייט פון די גאנצע זאך צוזאמען, און איך וועל האבן פראבלעמען. איז פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזלי רבנן בתר השרשה, האב איך געמאכט א נייע זמן, די נייע זמן איז בתר השרשה, די השרשה, די אנכאפן, דאס כאפט זיך אלעס אן אויפן זעלבן צייט, און אויב אזוי, האב איך טאקע איין צייט, און קוק איך, איז עס משריש געווען אויפן ערשטן יאר באלאנגט עס צום ערשטן, אויפן צווייטן באלאנגט עס צום צווייטן. אמר ליה אביי, פרעגט אביי איין מינוט, ויצבור גורנו לתוכו, ונמצא תורם מן החדש שבו על החדש שבו, ומן הישן שבו על הישן שבו. זאגט אביי איין מינוט, לאמיר צוריק גיין, לאמיר גיין בתר לקיטה. ס'איז למעשה זייער ענליך צו לקיטה, ס'איז זייער ענליך צו ירקות, גיימיר נישט מאכן קיין נייע זמנים, בתר השרשה, וואס פעלט עס אויס? בלייב מיר טאקע אזוי ווי ירקות און איך גיי בתר לקיטה. איי האסטו מיר געזאגט ס'איז זייער נישט פראקטיש, למעשה יעדער וועט האבן א אנדערע צייט, כ'על האבן חדש, כ'על האבן ישן דא, און פאר דעם וועל איך האבן א פראבלעם, זאגט אביי איך האב אן עצה, ברענג אלעס אריין אין דיין גורן, און דו עסט עס צאממישן גוט אינעם גורן אליין עסט אלעס אויסמישן, די מינוט ס'גוט אויסגעמישט וועל איך אראפנעמען תרומה, איך וועל אראפנעמען מעשר, איך וועל אראפנעמען מעשר שני צו מעשר עני, למעשה ווען איך האב דא מיין אפגעזאנדערטע חלק, אינעווייניג ליגט דאך דא געמישט אלט מיט ניי, דאס הייסט בעצם ווען איך האב געגעבן תרומות און מעשר, האב איך דא א רעפרעזענטעישן פון די אלטע מיט די נייע צוזאמען אויסגעמישט, איז וואס די פראבלעם? דו האסט מורא געהאט כ'וועל געבן החדש על הישן. דאס איז זייער פיין טאמער כ'האב צוויי פיילס און איך נעם פון איין פייל, דא בין איך מוציא דעם אנדערן אויכעט. אבער אויב מיש איך עס אלעס אינעם גורן צוזאמען, קומט דאך אויס ווען איך נעם תרומות ומעשרות, האב איך אויך אויסגעמישט די באנטש דא. אז איך האב אויסגעמישט די חלק אויב אזוי ווייטער געב איך אויפן אלטע, איך געב אויפן נייע, און אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם. און זאגט ער מי לא תניא, ווי נעם איך אזא געדאנק מען זאל קענען מישן, און דורכן מישן האב איך בעצם געגעבן תרומות ומעשרות פאר די אלטע, פאר די נייע, ווי נעם איך אזא זאך? זאג איך יא, אונז האבן געלערנט אזא זאך, מי לא תניא, רבי יוסי בן כיפר אמר, בשם רבי שמעון שזורי, ער האט איבערגעזאגט בשם רבי שמעון שזורי, פול המצרי שזרעו לזרע, א מענטש וואס האט איינגעפלאנצט פול המצרי, ס'איז עפעס א בונדל, וואס ער האט עס איינגעפלאנצט פאר זרע, ער וויל עס נישט עסן, ער וויל עס פשוט פאר זרע מ'זאל שפעטער קענען ווייטער איינפלאנצן דערפון. אויב אזוי האבן מיר יעצט געזאגט ס'איז א מין קטניות, דארף איך גיין בתר השרשה. איז זאגט ער מקצתו הושרש לפני ראש השנה, דא האב איך יעצט א פלאץ וואס א חלק פון די זרע, א חלק פון די פול המצרי, איז געווארן גרייט די הושרש איז געווען פאר ראש השנה. ומקצתו הושרש לאחר ראש השנה, און א חלק איז געווארן הושרש לאחר ראש השנה. קומט אויס כ'האב דא א פראבלעם, איך קען זיי נישט אויסמישן צוזאמען, איינס פאר ראש השנה, איינס נאך ראש השנה. איז אוודאי די הלכה איז, אין תורמין ומעשרין מזה על זה, קען איך נישט געבן תרומות און מעשרות פון איין פייל אויפן צווייטן, לפי שאין תורמין ומעשרין לא מן החדש על הישן, ולא מן הישן על החדש. דאס איז פארשטייט זיך, איך קען עס נישט אויסמישן. אבער קומט ער מיט אן עצה, און זיין עצה איז, כיצד הוא עושה, למעשה, ס'איז צו א גרויסע טורח, צו גיין נישט אויסמישן צו אכטונג געבן, די טורח איז צו גרויס, איז וואס איז די עצה? זאגט רבי שמעון שזורי, די עצה איז, צובר גורנו לתוכו, מיש אויס דיין גאנצע גורן אריין אינמיטן אריין, דאס הייסט נעם די גאנצע גורן, האסטו די פול המצרי, אלטע מיט די נייע, מיש אלעס אויס צוזאמען, און יעצט ונמצא תורם ומעשר מן החדש שבו על החדש שבו, ומן הישן על הישן שבו. יעצט ווען דו גייסט נעמען פונעם אויסגעמישטן חלק גייסטו ארויסנעמען תרומות און מעשרות, קומסטו דאך דא מיט א חלק אלט א חלק ניי. ונמצא קומט דאך אויס, תורם ומעשר מן החדש שבו על החדש שבו, ווען דו געסט תרומות און מעשרות דא האסטו דאך אינעווייניג ניי און די ניי איז פאר די ניי, ומן הישן על הישן שבו, און אינעווייניג אין דעם פייל איז די אלט און דאס איז פאר די אלטע חלק. אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? און אויב אזוי פרעגט ער די זעלבע זאך ביי אונז. לגבי אונז, לגבי די אורז, לגבי די דוחן, פרגין און שומשמין, איך האב אן עצה פאר דיך, וואס דארפסטו מיר מאכן א נייע זמן, גיי נישט בתר השרשה, גיי נארמאל אזוי ווי ירקות בתר לקיטה. איי האסטו מיר א פראבלעם? יא, איך האב א עצה, ברענג עס אריין אין גורן, מיש עס אויס, עסטו געבן תרומות און מעשרות, און מיט דעם ביסטו ארלעדיגט. אמר ליה, ענטפערט אים א פשוט'ן תירוץ, ר' שמעון שזורי קאמרת, דו פרעגסט מיר א קשיא פון ר' שמעון שזורי? ר' שמעון שזורי סבר יש בילה, ער האלט יש בילה, יש בילה מיינט אז דו קענסט אויסמישן, און איך פארלאז מיך ווען דו האסט אויסגעמישט האסטו גוט אויסגעמישט, אויב אזוי איך פארלאז מיך דו האסט גוט אויסגעמישט, אוודאי קען איך אראפנעמען תרומות און מעשרות, אז איך קען נעמען תרומות און מעשרות וואס אין דעם איז דא אלט מיט ניי, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם. אבער ורבנן סברי אין בילה, רבנן האלטן דאך אז אין בילה, זיי האבן נישט געהאלטן מען קען גוט אויסמישן, און אז איך קען נישט גוט אויסמישן, קומט דאך אויס ווען איך געב דא תרומות און מעשרות, נעם איך מן החדש על הישן, אדער מן הישן על החדש, און דאס טויגט נישט. איז פאר דעם, כדי נישט האבן דעם פראבלעם ביי קטניות, זאגן רבנן איך האב א נייע עצה פאר דיך, איך מאך א נייע זמן, זאלסטו וויסן איך גיי בתר השרשה, די השרשה איז אלעס אויפן זעלבן צייט, איז זיי בודק, איז געווען די השרשה פאר ראש השנה, ווייסטו עס באלאנגט צו יענע יאר, איז די השרשה געווען לאחר ראש השנה, ווייסטו באלאנגט עס צום נייען יאר.